Tebda ass n ttlata 17 mayu 2016 i temkarḍit tlemmast n temdint n Tizi Raced yiwet n rreḥba n wedlis i d-thegga tiddukla tagejdit n tmusni di tezrigt-ines tamenzut neɣ la première édition. D rreḥba ara idumen alamma d ass n 21 mayu ideg ara d-ikkin azal n 17 imyura, gar-asen Ḥsen Merric i d-nesteqsa s yisem-is d win gar wid iqedcen ɣef rreḥba-yagi-nni. Ad tt-id-nsel. Mass Ḥsen Merric, aql-iken ass-agi txedmem rreḥba n wedlis amezwaru, dagi Tizi Raced, ma tzemreḍ ad aɣ-d-tawiḍ awal fell-as, anwa i d-yekkan, amek i d-yekkan? Avec plaisir a gma. Tikti tusa-d sɣur-i nekk akked Amaziɣ Lɛisawi, aselway n tiddukla tigejdit n tmusni. Nwala belli il y a un désert culturel à Tizi Raced. Et comme aql-i deg unnar, nekk sɛiɣ tiktabin, ssneɣ imyura, ssneɣ les éditeurs, xemmeɣ, nniɣ-as ayɣer ur d-nettheggi ara lḥaǧa deg-i swayes ara nesseqreb imeɣriyen ar wid yettarun, sya nesseqreb daɣen tiktabin ɣer wid yeqqaren, ayɣer ala? Dɣa tikti negzem-itt di ṛṛay di sin yid-neɣ, akked Lɛisawi Amaziɣ, akken ad nexdem rreḥba-agi n wedlis amezwaru di Tizi Raced, anda i nxemmem, neɛreḍ-d sebɛa tezrigin n tektabin, neɛreḍ-d donc Richa Elsam, neɛreḍ-d les éditions Karja, les éditions Frantz Fanon, les éditions Numidia, les éditions El Amal. Daɣen tella l'édition n umeddakel-agi-inu Amaziɣ Lɛisawi, umi isemma Art Plus. Donc après negla-d daɣen kif nxemmem ayɣer ala ur nettak ara tagnit i yimyura akken ad mlilen d imeɣriyen dagi à Tizi Raced. Donc dɣa nceggeɛ tinubga i 17 n yimedyazen akken ad ttekkin ula d nutni dagini. Llan imedyazen, llan wid iketben ungalen, llan tullizin, ainsi de suite. Donc anda yella Lwennas Ameẓyan, yella Muḥend Nayt Ɛebdellah, yella Ɛebdelɣani Adaoun, Ɛebderreḥman Yefṣaḥ, Kenza Ǧurǧura, Nasima Yeḥyawi, Yusef Merraḥi, Muḥemmed Ɛeṭṭaf, d wiyaḍ. Dagi d tagnit, dɣa akka ass-agi yessefreḥ-iyi ccɣel-agi, imi walaɣ aṭas n lɣaci i d-yusan ar dagi. Yal yiwen yufa ayen yettnadi, ama d tiktabin, ama d imyura i yebɣa ad yemlil. Ayagi, ncallah, ncallah, akka mazal-aɣ dagi alamma d ass n ssebt, donc nenna-d du 17 au 21 mai. Donc ncallah ad yernu lɣaci s waṭas, u d ayagi ara ɣ-yefken afud akken ad nernu ad naẓ ɣer zdat, u ad yuɣal ttiɛad-agi dagi di Tizi Raced yal aseggas, ayɣer ala? Tanemmirt-ik. Nesteqsa-d diɣenni Mass Yidir Bellali, anaẓur yettwassnen, u diɣen d amyaru i yettheggin ad d-issufeɣ sin yedlisen gar-aneɣ kra n wussan ar zdat. Ad s-id-nsel. Amek a Mass Yidir Bellali, truḥeḍ-d ass-agi, twalaḍ timzikkent akini dakini, neɣ rreḥba n wedlis, teɣɣareḍ kra n yedlisen, neɣ? Ad d-iniɣ qqareɣ kra. Ma seg meẓẓiyeɣ i bdiɣ akken i qqareɣ, bdiɣ si la bande dessinée. Tura malheureusement dayen ur tt-nettaf ara. D acu la bande dessinée teɣɣareḍ mliḥ, i tḥemmleḍ? Oh, imir-nni ad k-d-iniɣ akk lweqt-nni n Zembla, Hakim, Mickey, Black, ruḥ. Tessneḍ Cavalier Inconnu? Mais bien sûr. Ah, voilà, diɣenni am nekk. Voilà, oui, c'était des, voilà, tiqsiḍin-nni, neɣ timucuha-nni ɣef wayeg i d-yettmeslay. Win yessnen le Cavalier Inconnu, yeɣra la bande dessinée. Voilà. Ṭayeb. Donc, umbeɛd seg-nna i sɛiɣ akken i qqaren le goût à la lecture. Umbeɛd kemmleɣ akken, s kra n wanda ara afeɣ, yerna imir-nni lawan-nni, nekkni twalaḍ le livre, il n'était pas accessible. Ur s-nettwaɛi ara, d acu nxeddem, ma yella wi d-yewwin kra n tektabt neɣ acu, nettemyerḍal-itent. Oui. Taktabt, tella yiwet n tektabt, ad d-tḍewwer akk i taddart, ilaq ad nini neɣra-tt akk akken i nella d arbaɛ d imeddukal. Syin akkinna, asmi waɛaɣ, uɣaleɣ ttaɣeɣ tiktabin. Qqareɣ, asmi kecmeɣ à l'université aussi, di les bibliothèques, di le centre culturel français, enfin, s kra n wanda i tettunefk tegnit, soit ma ad xedmeɣ une carte i wakken ad ttawiɣ tiktabin, neɣ ayen umi waɛaɣ nekkini s yidrimen, yeɛni, voilà. D acu les romans i teɣriḍ, les grands i iketben akka les romans? Tura twalaḍ le roman d leṣnaf. Bien sûr, am akken akk, comme tout jeune, nkumansi am wid umi qqaren le roman rose, anda ttilint les histoires d'amour, kada, et cetera. James Hadley Chase. Oui, winna yusa-d umbeɛd. Umbeɛd, les romans umi qqaren les polars. Oui. Donc, ad tafeḍ, c'est une histoire policière, kada, yiwen yenɣa neɣ yuker, neɣ, San Antonio, teɣriḍ? San Antonio, bien sûr, et cetera. Donc, ensuite, nekcem aussi dans les livres d'aventure, anda i d-ḥekkun des aventures, wa iruḥ akka, widak-nni ad d-nniɣ, nebda, umbeɛd kecmeɣ un peu di la littérature n Jules Verne, Victor Hugo, Balzac, ruḥ akkinna. Akka, simal daɣen yettimɣur lɛebd, mbeɛd kecment-aɣ tiktiwin n la philosophie, la philosophie grecque, la philosophie chinoise, la philosophie allemande. Tura mi ara ad tkunsiyiḍ abɛaḍ ad iɣer, d acu ara iɣer? D'abord ad d-iniɣ awi-d kan yiwen déjà awi-d ad iɣer. Umbeɛd simmal yeqqar, ad d-yettaf ayen ara t-yetteɛǧaben, xaṭer daɣen c'est des goûts. Yiwen iḥemmel le roman, yiwen iḥemmel la poésie, yiwen iḥemmel la philosophie, yiwen iḥemmel, mkul yiwen umbeɛd nak ad yuɣal ad yettextiri. Mi ma yebdu awfan yiwen ad iɣer ayen yufa zdat-s ad t-iɣer. Bac akken mbeɛd après ad yebdu ad iferren, même tiktiwin-ines ad yuɣal ad tent-yettbeddil. Ad tiliḍ tebɛeḍ le courant lfulani, umbeɛd ad découvriḍ un autre courant, ad tuɣaleḍ daɣen, ad tuɣaleḍ ad tesɛuḍ akk tiktiwin, ad k-d-iniɣ, yellan di ddunit merra, tid n la droite, tid n la gauche, tid, ad teɣreḍ les idéologies aussi yellan. Iwala-yi-d Rebbi, simal qqareɣ, am akken neqqar ttformiɣ iman-iw. Yenna-yi-d yiwen, yenna-yi-d ma teqqareḍ d acu i d-tettafeḍ, nniɣ-as, je découvre mon ignorance. Simal qqareɣ ttafeɣ belli vraiment je suis ignorant. Voilà. Eh ben, tettaruḍ diɣenni, acḥal i d-tessufɣeḍ tura, tessufɣeḍ les recueils waqila, neɣ? Alors, ttaruɣ, comme tout jeune, bien sûr, bdiɣ s la poésie, bdiɣ s isefra. Mbeɛd sin akkin, uɣaleɣ ɣer les traductions. Ufiɣ-d belli yella wayen yellan di tutlayin nniḍen, neɣ les cultures nniḍen, yuklalen ad tent-nissin s teqbaylit. Donc, llan tektabin i d-rriɣ ɣer teqbaylit. Daɣen, bien sûr, ketbeɣ kra n leḥwayeǧ akken daɣen, akken à ma manière. Nsemmer ad s-nsemmi c'est des nouvelles, c'est des petites histoires, et cetera. Balak akka tura sya d asawen, ad bduɣ yid-sent i wakken ad ffɣent. Akka déjà tura, balak, ɛla ḥsab l'imprimeur, axaṭer l'éditeur d ayen tura yid-s. Aql-aɣ ndéposer déjà snat n tektabin à l'imprimeur. Donc, c'est une question de temps. Balak d'ici 15 yum, 20 yum, ad tuɣal ad awḍent. Ad ilint wejdent. Mbeɛd, ncallah, d tid ara yi-d-yefken afud i wakken. Ncallah, ad tkemmleḍ ar zdat. Tanemmirt-ik, Mass Yidir. Win yebɣan ad yerzu ɣer umkan yesɛa alamma d ass n 21 mayu akken ad d-yaɣ idlisen s usenyi imyura-nsen. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.